Jangankan keu cerita geupeumulia lôn koh beuôt cerita ilée. Jangankan keu mulia-mulia ureuëng laén, Nabi Muhammad nyan trok bak nan geuh, nyan nan Muhammad nyan. Teulahé Nabi soe boh nan Nabi Muhammad nan tu soe? Allah boh. Maka watée geujak peugah lé Aminah bak Abdul Muthalib, "Ayah, meusah lam tuboh geuh, lam badan geuh, beunan Muhammad." Geukheun lé Aminah bak Abdul Muthalib, "Ayah, aneuëk lôn nyoe, sinyak lôn nyoe, lôn boh nan Muhammad." Geuseuôt lé Abdul Muthalib, "Bék, aneuëk, lôn boh nan Ahmad." "Ayah, bék, ayah, Muhammad mantong." "Bék, aneuëk, Ahmad." Ya, teududoe treun malaikat neujak peugah nan Muhammad. Nyang keujeuet Nabi tanyoe na juga disebut dengan Ahmad. Ya, Ahmad Nabi cit. Maka trok bak nan nyan mulia. Nyang keujeuet watée ka meuboh nan Muhammad Teungku, kok mulia. Lôn pernah lôn beuet bak Abu Keuniré. Na tom deungoe Abu Keuniré? Abu Keuniré pernah tinggai daerah lôn di Aceh Timu. Di Aceh Timu sideh kan di Bagok Abu Keuniré, geujak seumeubeuet keudeh u Langsa. Ya, bak dayah Darul Huda. Ilôn pernah lôn beuet bak dayah Darul Huda jameun di Sungai Pauh Langsa. Geujak seumeubeuet keudeh lôn jak bak saboh uroe geusurah lé Abu Keuniré. Ci neudeungoe surah Abu Keuniré. Geupeugah lé Abu Keuniré, nyan nan Muhammad nyan, sidroe ureuëng neuboh nan Muhammad. Meusidroe neukhanduri, khauri udeb, khauri maté rumoh. Meusti neupeugah khauri, nyang khauri ureuëng meukawen, neupeukawen aneuëk neuh. Nyan kureueng beureukat khanduri droeneuh, meunyoe hana neuundang sidroe ureuëng nyang nan Muhammad lam kawan. Kureueng beureukat. Jadi ngat beureukat khanduri droeneuh neuundang ureuëng nyang nan Muhammad. Tapi Muhammad bék meusambong ujong. Nyang phon Muhammad bék meusambong ujong. Bék Muhammad Yusuf, Muhammad Ramli, Muhammad Syafi'i. Soe cit nan? Muhammad juta. Cit bék neujak seutôt lom, tanyong soe nan, na Muhammad nyoe na pakai tok, ka keu lom nyan. Nan Nabi Muhammad ju Muhammad. Mai Nabi Muhammad ka Muhammad sagai. Meutamah sagai sallallahu alaihi wasallam lé geutanyoe kan. Tapi nan Muhammad, mita ureuëng nyang nan Muhammad sidroe yue pajoh khauri bak tanyoe. Nyan beureukat khauri droeneuh. Sampai lôn tanyong bak Abu Keuniré, sabab ilôn ka sabe-sabe tukang teumanyong teuh beuet. Lôn tanyong bak Abu, lagée keu gura-gura até lôn tanyong, "Abu, meusti na nan ureuëng Muhammad lam gampông kamoe, tapi jih pancuri, kiban Abu?" Geuseuôt lé Abu, "Keu masalah ceumeucue urusan jih." Teuma cara taundang sagai, bék taundang pih tiak peugah dia, "Assalamualaikum Muhammad pancuri." Meunyoe na langkah teuma lam neujak bak khauri. Nyan seuôt lé Muhammad nyan keu alét ma keujak. Muhammad, Muhammad ju taundang nan Muhammad nyan untuk pajoh khauri ngat beureukat khanduri geuta. Ya, maka Allah geumeusumpah dalam hadis kudusi, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad bin nar." Demi keumuliaan lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian lôn, la u'adzib, han lôn azeueb, man tusamma bi ismika, ureuëng nyang boh nan lagée nan gata, hai Muhammad, bin nar, lam nuraka. Ha, ni. Nyang keujeuet teuka taboh nan Muhammad, boh inoe teuh neuboh nan Muhammad Yusuf ureuëng. Keupeue neuboh nan aneuëk Muhammad Yusuf lé? Seubab kon nan Nabi, Nabi Yusuf kan? Meunyoe meunan tacok iktibar bak Nabi, neuboh nan Muhammad Adam. Pakon neuboh nan Adam? Na Nabi, teuh neuboh nan Idris, na Nabi, neuboh nan Yakub. Ya, karena na Nabi Yakub. Ya, bupati dia tahu nan. Kan? Ya, pokok jih ban taboh nan kan sambung ngon cerita. Meunyoe meunan neuboh nan sidroe ureuëng nan Muhammad. Pakon? Karena nan Nabi Muhammad. Nyang keujeuet teuboh nan aneuëk Nabi Muhammad neuboh nan aneuëk, nyang jek-jek-jek. Peugah bak aneuk miet laén, nyan seuring that jameun kan tanyoe taijek engko. Aneuëk-aneuëk geutanyoe ban taboh nan soe nan Muhammad, Muhammad bheng tu geunteue teukeujot kaméng. Hanjeuet keu nan. Hanjeuet keu. Ikah hanjeuet keu lé dosa tu. Nyan meunyoe ikheun nyan lé aneuëk neuh boh campli bak babah aneuëk. Hanjeuet ejek-ejek pakon nan Nabi Muhammad. Itanyoe meunoe mi eu, itanyoe asai ka meuceukat keudroe teucikat ejek. Meunyoe tagob han taejek deh. Nyoe contoh nyang paleng toe, lagu, meusti lagu gob na tom taejek. Lagu Ayu Ting Ting jameun bai teubiet lagu nyan. Ke mana, ke mana, ke mana, ke mana, ke mana. Nyan bahasa Indonesia, bahasa Aceh? Ke mana kan ho? Ya kan? Mau ke mana, Bu? Ho, Bu. Makanya kan? Na tom ikheun lé ureuëng nyoe. Ho, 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 ho. Hana kan? Han tajak lagu gob. Iteubiet lagu dudoe, sambalado, sambalado, terasa panas, sambai lado. Sambai kan belacan bahasa nyoe. Na ureuëng kheun lagu nyoe tajak lagu jih belacan, belacan, belacan. Hana. Neubeudôh beungoh lheueh seumayang suboh, siap neupeudeb TV. Kan na dakwah bak TV nyang meunoe, "Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah." Iputa lom, "Alhamdulillah." Ya kan? Na tom tajak tanyoe tagoe? Hana. Macam ipeugah, hana ijak. Tapi ci neu watée rhot, watée ureuëng Aceh cit kana ijak. Tadakwah i Aceh, ijak gob. Nyang na HP lakée meu'ah nyoe kon lôn peugah hebat that lôn. Ci neubuka HP neutuléh bak YouTube, Teungku Wahid kon lôn dui teubiet ka. Nyang ka YouTube lôn nyan. Gob peugah. Ipeugah lé gob. Lheueh ipeugah nyan ipudeb meujek-jek teuh lôn. Nyang droeneuh bang lheueh neupudeb HP malam nyoe nyang putan neupeugah. Nampak nyang teungoh rekam. Lalu dah peuék dia. Nyang habéh gura cara edit hana geutu'oh nyan. Tuléh di nan kangkat. Judul dakwah itak lé geunteut. Kata kurang ajar ureuëng peugah. Judul dakwah Lonte Medan. Dakwah Teungku Wahid, ha, takhém, puta ya. Kan ijak ikula lé meunyoe neupeugah nyan. Jek, dudoe mi komen teuk lé ureuëng, icok bak lucu nyan, kham. Nyan lagée lôn peugah bunoe bak lé, nyang ka dubnoe treb lôn peugah, na meunyum iéleumé teuh lôn peugah. Tapi ituléh lé ureuëng nyan, peue gadôh Teungku peugah lucu, hana meuiéleumé bacut, engka peugah ka. Ya kan? Ya jek lé ureuëng. Hana na teungku nyan na péng cit lam ulée. Ipeugah keu lôn péng lam ulée. Ijih umpang-umpang péng lam ulée hana ipeugah. Nyan, kok lé ipeubrok teungku-teungku dakwah uroe nyoe. Na nyang peugah nyang Teungku Wahid, meunyoe kon dubnoe ka jok, pane gét tem jak. Ha, kan? Hana nyan, bak lôn hana. Cinta nyang bak panitia ubé nyang kana na. Nyoe panitia lôn jak keunoe malam nyoe, meupanitia hana lôn turi meuhubungan ngon gob, tapi lôn jak neukalon. I kamoe Aceh nyoe pendakwah top. Kon pendakwah hebat, top. Puta top, TOP, tanpa ongkos pigi. Hana ijok péng kamoe, meujak angku. Hana ijok péng, hana ijok péng yue jak. Ah, watée woe nyang keu watée tajak pane péng. Payah tapeubloe kaméng-kaméng tajak. Ya kan? Ya. Bahwa tanda ikhlas itu. Yue jak ban saboh nyan, bai telepon keudeh Meulaboh, teungku nyoe kamoe cukôp treb ka 5 thon kamoe. Yue jak teuk, padum péng payah tajak nyan. Nyan ka tapeucerita nyan, nan that. Ipike teuh lé ureuëng, teungku nyan péng lam ulée. Nyan. Padahai meutapeugah, meusti tapeugah nyoe malam nyoe payah neujok péng meu-10 juta. Kan jeuet cit. Ha? Abdul Somad, siteungoh jeuem leubeh. Sijeuem 60 menit dipeugah haba nyan bak Abdul Somad. Trok 50 juta jok péng, 30 juta. Neujeuet jok 5 juta keu Abdul Somad. Ha? Abdul Wahid 3 jeuem peugah haba. Meukuboh-kuboh ya bah, iteubiet rinso lah bah. Teuta treun ipeugah lé panitia, dak meutamah beu-2 jeuem teuk, kamoe deungoe ku, nyoe ikei ka teusé lidah ku. Nyoe meunyoe Abdul Somad ka trok iwoe u Jakarta keudeh. Alah Abdul Wahid na keu treb. Ci na jeuem droeneuh mina jeuem deungon 12 ka. Leubeh deungon 12. Nah, unoe phon ku teutat lé. Maka lawét nyoe meulôn dong hai lé, tapi lôn tem jak nyoe. Hai dong lé nyoe. Awak dan hi sagai lagée meuntang meuntang muda dah. Nyoe kursi lé, peuduek kursi miu dong hai dong lé. Ka, neudeungoe lé. Puta teungoh lôn peugah tanyoe. Nan Nabi Muhammad i gob hai jek. Itanyoe contoh tanyoe lôn peugah dakwah, dakwah jek. Takheun lagu, lagu jek. Lagu droe teuh jek. Tanyoe lagu gob han jek tanyoe kan. Ci neu lagu droe teuh beuh. Nyoe lôn kheun lagu droe teuh jameun nyang hana meusoe tukang cipta, tapi viral lagu nyoe. Kon lagu lawét nyoe, lagu awai di thon 60-an. Nyoe lagu nyoe sang neutakheun Teungku Imum, Imum Chik ék geudeungoe, Teungku Khatib ék geudeungoe, Pak Camat ék geudeungoe. Meunyoe tageujamén geukheun di sampéng ayôn nyan, aneuk miet lam ayôn pansan deungoe. Meunyoe na ma, ma, ma teutiek deungoe. Nyoe peue lom meunyoe su lagak. Nyan, ci neudeungoe lôn kheun lagu nyoe beuh. Nyoe ék tadeungoe, adat tanyoe tuha ék tadeungoe. Ci neudeungoe mi. Nyan. Nan tu'oh mi? Ha, nan tu'oh? Ilôn pih kadang hana kutu'oh lé. Lagu jameun. Neubeuh hana meusoe cipta lagu nyoe. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubèh-teuleubèh indah lagoina. Putéh kunèng. Ya, lé. Nyoe lôn peugah ada ya jak. Meujampu mirah. Gajah ma kah peulara. Neu kan ka sulet. Putéh kunèng èk kaméng. Kaméng teuh tu èk lagèe nyan. Meujampu mirah èk gajah. Hantom taeu gajah lagèe nyan èk. Soe tukang ejek? Tanyoe. Lagu-lagu ureueng Aceh nyang ejek ureueng Aceh. Padahai keu göt lagu nyan kan? Peulom su teuh göt, ben eu su lôn ka tiep-tiep malam kan? Lam sinar buleuen, lam sinar buleuen angén peuayôn, luroh siôn-ôn, siôn-ôn nyang mala-mala. Meunyoe keunong ureueng lagak su keu nyan kan mangat bak tadeungoe kan? Tadeungoe, ha, bui munci, deungoe lagu nyan kan? Anu. Ikeue Abu Kuta Krueng teujeuet kheun nyan lagu. Nyoe laén han teujeuet, ya kan? Tapi deungoe nyan. Tapi ie ejek lé ureueng. Nyan lagu-lagu droe taejek, teudakwah-dakwah. Meunyoe meunan nyang ejek ureueng Aceh, ureueng Aceh. Dakwah ie ejek lé ureueng. I kamoe kan, ilôn kan, nyang keujeuet meusi kan jak komen-komen nyan, hék neukomen nyan, YouTube, YouTube gob. Ipeuék bak TikTok, TikTok gob. Ilôn hana nyang ata nyan. Teuma pakon teupeue Teungku, ikirém lé gob bak gob bak lôn nyan, nyan, keujah ata lôn eu lôn, ata lôn, lôn pidato keudroe ata lôn eu lôn. Hai lôn jak baca nyan, meunyoe lôn baca komen gob nyan, han kujak dakwah lé lôn. Teuma meunoe lôn anggap, biarlah anjing menggonggong, kafilah tetap berlalu. Keu nyan kan? Asèe meudroh ju laju, kapai teutap ipo laju. Meunyoe kapai ipeureumeun keu asèe nyan, teuma po-po. Meudroh, meudroh ju asèe nyan. Nah, nyang peugah lagèe nyan, peue ata peugah nyan. Pulan ini, itu pulan, mandum lôn kalon duku-duku dakwah nyan, mandum ikheun lé ureueng lagèe nyan. Kadang sayang lôn, lôn kalon gob pih lagèe nyan ikheun cit. Inoe nyang teungoh viral bak tanyoe kan, kusyukur, syukurullah, nampak kan? Teukeunong daerah lôn, sering bak lôn woe-woe sabe, kamoe tiep malam meureumpok. Nyan lôn kalon tiep taga nyang peugah, lagèe nyan lôn eu komen kan, lagèe nyan cit nunggu. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, kai lé tapuwoe keu ceurita nan Nabi Muhammad. Hai. Nabi nyang awai phon geupeugöt Tuhan peue nabi, na teuingat? Nabi Adam. Watèe lheueh geupeugöt Nabi Adam ngon Siti Hawa lam syeuruga tinggai dua. Dua geuh lam syeuruga. Dudoe geupeugöt Iblih Tuhan, tinggai lé Iblih-Iblih lam syeuruga. Di Iblih, ikalon di Nabi Adam ku ngon Siti Hawa. Kôb seunang dua. Watèe seunang that-that teuingat Iblih kiban cara nyoe Adam ngon Hawa nyoe nang paih cit bèk na geuh nyan. Ngat tinggai lôn sidroe ku lam syeuruga. Sang meunyoe tinggai lôn sidroe leubeh bahagia lôn tinggai. Rupanya Iblih han ék eu seunang gob ku. Nyang keujeuet akai Iblih asai seunang gob han ék eu. I gampông tanyoe na ureueng teuh seunang gob han ék eu. Nyang keu nyan Iblih. Teungku seunang han ék geu-eu, teungku bloe moto han ék geu-eu, gobnyan beuteungku beugeuminah lam gampông. Nyan meu Iblih akai. Sabab Iblih nyan teungku, ijih asai ka gob imo nyang ka ikhém jih. Aci neu-eu watèe ijak kan meusi poncong, na hantu poncong kan? Teutap eu bak TV ka meunan. Meusi ijak bak rumoh tanyoe ka meunoe akai hantu poncong nyan, Iblih nyan. Itok-tok pintoe lé phon. Beudôh ureueng po rumoh geuplueng jak buka pintoe. Siap buka pintoe. Bang geu ka hana ureueng. Sa. Sa. Sa lé tok-tok pintoe. Jadi lôn ka hai geupike lé. Kutôp. Geukunci pintoe. Na 5 minèt tok-tok lom. Sa lé meu'en-meu'en. Beudôh ureueng po rumoh buka lom. Pat keuh. Sa lé gadak lah mayang-mayang, bèk ka mayang, hai meunyoe ka tamong, ka tamong laju. Teuh dudoe hai geupike geukunci lom. Tamong lom, lupa tok-tok lom. Mupèk-pèk tu dalam rumoh. Bèk ka mayang hai. Han that jang buka pintoe lé. Bèk ka mayang-mayang, bèk ka mutom-mutom. Meunyoe ka tamong, ka tamong. Bit, ka tamong. Ka pèk-pèk bèk sidroe. Teuh dudoe ikeu. Geubeudôh geubuka pintoe. Wah, idong ju poncong inan ikeu. Wah, idong pocong. Hai keu. Rupanya di ureueng peurumoh. Puam rubah pansan keu. Atau hana pansan kuda. Engka geumo keu. Nyai poncong nyan nai mo. Hana ikhém. Rupanya Rupanya seunang that até poncong nyan teuka imoe gob. Nyan, i gampông nyoe na ureuëng akai meunan. Teuka susah gob. Ha, cok, liah. Nyang keu nyan poncong. I gob teuh maté jih keu poncong nyan udeb ka jeuet. Na gob bloe moto bung rot lam lueng, cok, liah. Nyang keu nyan poncong. Nyang ayat kursi han gadôh, meunyoe poncong jih gadôh ayat kursi nyan, poncong nyan ngon kursi barô gadôh. Pah sakét até teuh. Ka puwoe keu ceurita Nabi Adam. Allah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, peue nyang na nyan pajoh laju Adam. Tapi ingat Adam, na bak kayèe sibak lam syeuruga, 'Wala taqraba hadzihis syajarah fatakuna minadh dhalimin.' Nyoe bak kayèe nyoe bèk kapeutoe droe keu keunoe. Meunyoe kapeutoe droe kapajoh, fatakuna minadh dhalimin, gata zalim Adam." "Gèt ya Allah." Peugah bak Siti Hawa, "Gèt ya Allah." Hari demi hari berlalu ju sab, nyoe basa tanyoe minggu berganti. Rupanya Adam ngon Hawa teunang that lam syeuruga dua geuh. Rupanya ibeudôh Iblih, ideungoe ata nyan Allah peugah, teuingat Iblih, meunyoe geupajoh nyoe teuntèe Adam meuruka Tuhan. Sebab Tuhan ka geularang, "Wala taqraba hadzihis syajarah," bèk putôh-putôh droe. Irayu teuh lé Iblih, yue pajoh bak Nabi Adam. Singkat cerita, pajoh Nabi Adam. Ka, bèk karu nyan, bèk karu nyan. Teungoh kupeurunoe ma keu tiang. Rupanya lheueh neupajoh nyan, rupanya teusut pakaian syeuruga Nabi Adam. Bandua ngon Siti Hawa payah cok ôn kayèe lam syeuruga tôb aurat. Hikmah nyang paleng rayeuk Allah neupeugöt peubuet dodoi kah? Donya. Neupeugöt donya lé Allah, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya. Geupeupisah lé Allah dua. Riwayat, Nabi Adam di India, Siti Hawa keudéh u Jeddah. Geuboh nan Jeddah bahasa Arab, Jiddatun, nenek perempuan bahasa Indonesia. Meunyoe bahasa kamoe di Teumieng, nek nong. Meunyoe daerah Aceh Utara nyan aléh, mami kheun. Inoe Pidie peue takheun? Odong-odong. Oh, makcik, entah odong-odong droeneuh. Makcik itu, kan mayuk? Mayuk nyoe cit. Ah, bukai lé, peue-peue nyang takheun-takheun ni. Nyan, maka geuboh nan Jeddah. Rupanya di Iblih nyan, watèe geupeuteubiet Nabi Adam ngon Siti Hawa, kok seunang até, ipike lé Iblih jih tinggai lam syeuruga. Rupanya kon jih, jih geupeutreun. Nyan, teuh ureueng brok até. Peureulèe beususah gob, droe susah cit. Peureulèe beucre gob ngon peurumoh, teuh dudoe jih pih meucre ngon peurumoh. Eunteuk peureulèe gob beumaté, keunan gèt-gèt meusi nyoe lakèe meu'ah, keunan model dukon peukeunong gob beumaté. Boh ilèe dukon nyan peue han maté-maté? Maté cit. Hana. Rupanya di Iblih jih geupeutreun. Ban peutreun keunoe u donya Iblih, Allah ka geupeugöt donya, ka na laôt-laôt. Iblih phon that treun u donya, angkeu laôt jih jak. Nyan cit deungoe beupah teuh, bèk enteuk na lakoe neu tukang jak u laôt, teuguwoe i laôt, "Oh, ka iwoe Iblih lôn." Tanyong lé peurumoh, geutanyong lakoe, "Keupeue keu Iblih keu lôn?" Geupeugah Teungku Wahed, "Iblih nyang jak u laôt." Ha, na meubuet lom teuh, ka buet lom nyan. Iblih jak u laôt ka jak kawén eungkôt. Ijak u laôt, ijak peugah bak eungkôt. Eungkôt. Nabi Adam ka salah ngon Tuhan. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi, Nabi Adam ka keunong kutok Tuhan, Nabi Adam ka meuruka, nyan lah jak peugah. Jak peugah bak eungkôt. Di eungkôt bai deungoe nyan, ipeugah ju bak eungkôt laén. Eungkôt nyang peugah bak eungkôt laén, meupeugah-peugah até, cukôp bagaih informasi eungkôt bak grup ibagi ju. Meusaboh laôt teupeugah-peugah keu salah Nabi Adam. Watèe ka peugah-peugah nyan, geukalon lé Allah Taala meunyoe basa nyoe, oh, eungkôt nyan meunan, peugah-peugah lé ju, supaya nyoe ceurita laôt nyoe bèk ék lé u darat. Nyoe kan ceurita gosip, basa nyoe meupat, nyan bèk lé haba nyan trok u darat. Geucok teuh eungkôt lé Allah Taala, meugeusut di lidah, nyan keujeuet eungkôt hana lidah. Geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Maka binatang laén mandum na lidah, uleue na lidah, manok, meucicém mandum na lidah, kaméng na lidah, ikeubeu cit ubé silop mirado lidah. Tapi eungkôt hana, ha, keujeuet singoh teujak mugée, neukheun bak mugée eungkôt, "Oh, mugée eungkôt, eungkôt saboh nyang na lidah." Geuseuôt lé mugée, "Pat eungkôt neucok, lidah droeneuh neusuet." Geupinah lidah lé Allah. Pakon? Karena kheun-kheun keu Nabi Ya, nyang keujeuet tanyoe galak kheun keu gob, di akhirat geusut lidah droe. Geusut lidah. Beugak-gak nyang ejek-ejek gob. Nah, uroe nyoe kan bak-bak HP dum. Ha, nyang yo teuka nyan lom. Watée maté geupeukreueh lidah droe. Watée maté geupeukreueh lidah. Hanjeuet tameuratéb. Beudôh Teungku Imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Teukeuneuek maté kreueh lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geuseuôt Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" "La ilaha illallah." Itu mata dasar. Oh. Seuôt Teungku Imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe." Jadi maté peue han? Ilong Honda, Honda gok pakai, oh. Gara-gara ejek-ejek gob, mupat kheun keu gob. Aci neueu bak HP na ureueng inong, uroe jih kan na agam saboh, nyang agam nyan ka piôh, ka jilakée meu'ah bak lôn. Nyoe na dua boh teuk ureueng inong ureueng nyan kheun. Sinong nyan lôn kalon teuilôh kan bak keudè, aléh i Sigli, aléh i Beurunun hana lôn tupat. Imeukab-meukab sipatu, sabab deuh sipatu dum meususun. Lagak tari sinong nyan. Nyang barokon ejek-ejek lom. Ipeugah lé tulông bak dakwah. Jinoe na saboh teuk lôn kalon bajée meupeugawée bacut ibu nyan, agak ka jih ureueng sang ka na meulintée-meulintée. Tapi mantong ejek-ejek tulông nyan. Lheueh tu tulông geupeugah lé baba-baba kan. Ya, meunan. Ya. Nyang saboh nyang meukat sipatu nyan lôn kalon tari keudeh ureueng. Adak meukutupat rumoh hi kujak bak yah kuat lakée. Kan kuat lakée meukawen, kulakée apoh bak yah. Ejek-ejek tu. Ha, peue ejek-ejek? Nyan teuh maté singoh lagée nyan. Pakon ngon hana idin. Meukiban cara teungku lakée idin? Nyan lakée idin diejek lôn, payah jak u rumoh lôn lakée idin. Man brok that akai droeneuh hana peuidin, nyang keuh hana ilakée kiban tapeuidin, ci jak u rumoh lakée idin. Meunyo ka ijak u rumoh lôn, ka iba yah-yah, kulakée jih jih. Kulakée poh bak yah. Ha, nyan yo ti lagée nyan. Maté-maté la ilaha, hanjeuet takheun la ilaha illallah. Nyan, rupanya nyoe keu lidah geusuet lé mak eungkôt geusuet lidah. Ka, nyan di Iblih. Di Nabi Adam meunan treun u bumoe nan teupeue buet geuh. Mau. Arab bèk 300 thon geumo Nabi Adam. Nyang saboh keusalahan Nabi Adam nyan mo sabe-sabe un, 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 un. Ie mata jitreun ka jeuet laôt di likot. Rupanya bak ie mata nyan meutimoh teuh bak kayèe dua macam ku timoh bak kayèe. Nyang peurtama, pohon kayu manis geupeugah lam kitab. Kulét manéh nyang bak ie mata Nabi Adam jeuet. Nyang keudua, bungong lawang kléng. Nyang keujeuet tatiek lam kuah ban dua macam nyan. Bungong lawang kléng bahasa Indonesia, bunga lawang hitam sekali, Bu. Hai kléng keu hitam that, ya. Nah, rupanya dudoe kan ka jeuet binatang lom. Teuh ka jeuet binatang-binatang, meuyak jieb teuk ie nyan. Ie mata Nabi Adam jieb. Watèe dijieb ie mata Nabi Adam, seb mangat. Ipeugah sabe-sabe binatang, "Hai mangat that ie nyoe." Geudeungoe Nabi Adam. Ie Nabi Adam ka geuteupeue pasal binatang. Gohlom na makhluk laén. Ban geuteupeue nyan meumalèe teuk Nabi Adam. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, Tuhanku, neueu lé binatang nyoe ka ijek lôn." Peue tai kheun, ipeugah, "Ie mata lôn mangat that, ya Allah." Neujaweueb lé Allah, "Kon ijek, beutôi." Neukheun lé Allah, "Leubeh mangat bak lôn kon bak babah jih, leubeh leuzat, leubeh nikmat bak lôn daripada bak jih." Pakon? Ie mata ureueng nyang mo teuingat keu desya. Nyang keujeuet lhèe boh ie lam donya paleng gèt. Nyang peurtama ie iteubiet bak jaroe Nabi, nyang keudua ie iteubiet bak gaki Nabi. Ie jaroe, jaroe Nabi Muhammad. Watèe iteubiet ie meunan keu ureueng jak jieb ie, lheueh muprang grah dum jieb ie mandum. Ie iteubiet bak gaki Nabi, kon gaki Muhammad. Kon Nabi Muhammad, Nabi Ismail. Nyang keu ie Zam-Zam, nyan ie nyang paleng gèt. Nyang keu lhèe, ie nyang paleng gèt lam donya, nyang keu ie nyang iteubiet bak mata umat Muhammad. Ha. Teuh ie teuh nungku, ie mata teuh, ie mata nyang teutamong teuingat keu desya. Nyan ie mata nyan ngon peulon apui nuraka. Rupanya apui maté ngon ie nungku. I donya lon apui, lon apui ka ngon ie. Meunyoe meunan lon apui nuraka ngon ie keujeuet beuseuréng mo. Beuseuréng mo. Ulama-ulama geumo sabe watèe malam. Nabi tanyoe kok le geumo, Nabi Adam 1300 thon mo. Sigoe salah, 300 thon geumo. Itanyoe payah iteubiet seubab ék peulon apui nuraka. Ciwoe tes enteuk i rumoh, yue duek peurumoh likot, tanyoe ikeue peulon lampu. Teuingat teuh keu dosa, beuteumo beurok ie mata. Nyan teutak tanyoe item. Item teuingat keu dosa, kon teumo teukhém. Ban tapet mata taingat, roh itu biasa. Geutanyong lé peurumoh likot, "Keupeue neukhém?" Geuseuôt lé lakoe, "Keukiban teukhém watée tameucewek dua, rubah itangée lam blang." Geukhém ju peurumoh likot. Geutanyong lakoe, "Mampu takhém gata-gata?" Geuseuôt lé peurumoh, "Keukiban teukhém watée rubah itangée nyang ilô, teuateueng iroe teuka teuék keubeurot nu." Rupanya mi, payah that, beuteuingat keu dosa, beuteumo payah. Itanyoe ureueng inong kan lakée meu'ah, droeneuh ureueng inong, ilôn hana lôn ejek droeneuh ureueng inong, sabab mak lôn inong. Tanyoe ureueng inong até leumo. Walaupun na saboh-saboh nyang kreueh até kan, tapi umumnya geutanyoe ureueng inong leumo até. Itanyoe asai bék kreueh su lakoe, sika tamong ke. Padahai gak-gak dari keu lakoe kacok jih siat. Pakon kamoe? Keupeue neutalok? Hana kudoe, kuyue cok jih siat, kacok labang keunoe. Dak boleh ka jeuet peugah gak-gak. Keupeue lagi? Droeneuh nyang inong laén kan, keuneuk leumah. Aneuk akai nyoe. Nyang inong laén gét, lé pajan nyang ka tapeugah bang inong laén gét, oh. Nyang keu nyan ju alasan, alasan nyang keu nyan, alasan pakai nyang keu nyan ju. Droeneuh nyang ureueng laén gét, keuneuk su, nyang lôn meuteudeh ju. Cukôp leumo até nyoe, sensitif that nyoe ureueng inong. Ya kan? Tapi untuk beuteuingat keu dosa, beuteumo nyang payah. Aci duek malam kan, ci neuleueng jaroe sigoe meunoe. Tameungadu ju bak Allah, meusti malam-malam uroe raya kan. Tameungadu bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn, ya Allah, kôb jai dosa lôn ngon Droeneuh, ya Allah. Dosa lôn nyang paleng rayeuk, ya Allah, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk, hana kubeuet, ya Allah. Ayah lôn hana geujok lôn bak beuet, ya Allah. Tamat SD, SD inoe geujak jok bak SMP u Banda Aceh, bak kak aku ideh. Tamat SMP, SMA, ju inan sampai ku kuliah, uroe nyoe hantom kujak bak dayah, meunyeusal lôn, ya Allah. Hana kujak beuet, ya Allah. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Droeneuh neuyue jak bak jalan Droeneuh, ya Allah. Teungku-teungku geuyue jak bak jalan Droeneuh, ya Allah, tapi ayah lôn geuyue jak lôn bak jalan Jokowi, ya Allah." Neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Ahli nyan dosa lôn tinggai seumayang, ya Allah. Kôb jai tinggai seumayang, suboh hana kubeudôh. Ahli nyan, ya Allah, Teungku, kujak kuliah, ya Allah, leuho tamong, ya Allah. Leuho poh 2:30 barô tamong kuliah, kuwoe 6:30. Asa hana kuseumayang. Watée keuneuk seumayang asa, ya Allah, ipakat pajoh bakso lé awaknyan. Han kupajoh, itraktir. Neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Nyang keulhèe, ya Allah, dosa lôn, ya Allah, kubuka aurat, ya Allah, hana kutôp ulèe yoh gadih-gadih ku. Teuku gob peuhah ulèe hawa ku. Igob i-rebonding, igob icèt, oh, ya Allah, mirah, kuneng, ya Allah. Ilôn na pernah kucèt putéh, ya Allah. Teukujak i rumoh itam, lheueh kucèt putéh kuwoe u rumoh, han geuturi lé mak ku. Watée kuwoe geukheun lé mak lôn, "Mayok piôh." "Hai mak lôn, soe lôn? Soe lé? Lôn si Nur." "Astagfirullahalazim, hai Nur. Oh, kajak bunoe itam. Oh, keu nyoe peujeuet ka putéh mandum. Ilôn na cit itam-itam mantong tinggai. Ka tuha kah ngon lôn." Oh Tuhan. Na pernah, ya Allah, lôn sôk siluweue keutat-keutat that, ya Allah. Nyoe bak droeneuh lôn peugah, bak gob han kujeuet peugah. Na nyang pernah sigoe, ya Allah, cukôp keutat ju kusôk. Ukuran keutat kutoh geunteut hai teubiet. Kon hai teubiet, hana tuho teubiet. Hék kutran-tran rot babah. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Hana deungoe lé, ya. Kujak gét teupeulon panyöt ureuëng. Ikot kau bebot droeneuh mantong pura-pura. Oh Tuhan, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Meunyoe ka neupeuamphon desya lôn, ya Allah, neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah. 9 buleuen lôn lam kandongan nyan. Teuk lahé, ya Allah, lôn keunoe donya payah geublah pruet geuh. Operasi, ya Allah. Geublah pruet gobnyan bak geupeuseunang lôn, bak geupeuseulamat lôn, ya Allah. Tapi lôn hantom peureunah, ya Allah, kupeuseunang gobnyan, kublah pruet lôn. Operasi 7 juta habéh péng yah ku, ya Allah. Ayah ku hana thôi luweue kolor geumita péng. Bak peulahé lôn u donya, ya Allah. Neupeuamphon desya mak lôn dan neupeuamphon desya ayah lôn, ya Allah. Hék that uroe malam gobnyan, ban saboh nyan geujak mita raseuki. Pat nyang na dakwah geujak sabe-sabe, ya Allah, kon geujak deungoe dakwah, geujak meukat kacang. Hai mita raseuki nyang adeue cit kan. Bèk ka karu lôn lom awak meukat kacang. Ata sapeue jeuet tapeugah. Watèe nyan mita salah lé ureueng ka meunan ka bayang. Droeneuh bang teuh meunan ni ID nyan, bèk apa-apa. Ka? Oh Tuhan, neupeuamphon ma ngon yah lôn. Alèh nyan meunyoe ka neupeuamphon lôn, neupeuamphon ma ngon yah ku, neupeuamphon desya aneuk-aneuk lôn, ya Allah. Aneuk lôn, ya Allah, dan ku le that desya, hana seumayang. Hana jak beuet, ya Allah, hana kuyue. Alèh nyan, ya Allah, dan ku buleuen puasa, hana ipuasa, ya Allah, ibuka puasa na, ipajoh sawo na, ipuasa tan, ipeungeut lôn, ya Allah, tapi lôn kuteupeue. Kiban kuteupeue akai jih ka lheueh akai lôn awai lagèe nyan. Alèh nyan meunyoe ka neupeuamphon aneuk lôn, neupeuamphon desya mak tuan lôn. Ya Allah, gèt that akai mak tuan lôn. Mak tuan lôn pih hana kupike, ya Allah, asai ka kujak bak gobnyan cit ka lam leumueng lôn geuh. Sabe geuh lam leumueng, geuyue mita gutèe. Meunyoe ka neupeuamphon mak tuan lôn, ka neupeuamphon yah tuan lôn saboh teuk, ya Allah. Ayah tuan lôn pih kôb gèt akai. Peuet goe ka lôn mumè, ya Allah, dan kupeue nyang hawa ku geupeutroh hot lé ayah tuan, hana geumita, hana geubloe. Hana inoe geujak ban saboh nyan geujak mita, nyan ban gèt akai ayah tuan ku. Lakoe ku, ya Allah, teuh kupeugah, lagèe kupeugah bak HP hana pulsa meusoe jaweueb tan. Tapi ayah tuan ku, ya Allah, dan ku geujak tanyong lé peue hawa keuh. Dumpeue trok bak bajèe geubloe lé ayah tuan. Adak beukuteupeue lagèe nyan gèt akai geuh jameun, ya Allah, kon ngon aneuk geuh kumeukawen ngon gobnyan. Oh Tuhan. Meunyoe ka neupeuamphon mandum sidroe teuk, bèk tuwoe neupeuamphon lakoe lôn, ya Allah. Lakoe lôn, ya Allah, buleuen puasa 30 uroe, 3 uroe tok geupuasa. Teuh kupeugah sawo lôn, lôn geulakèe top rak jeundela. Peue lakoe, lakoe rimong pluek. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, bram, rôk ie mata. Nyoe keuh ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Geucok ie mata nyan nyang singoh lam nuraka nyoe, brum, watèe geupeuek watèe nyoe, keunong bak muka, leupie bak dadam, sab-sab lam gaki. Nyan, teuingat keu desya, tapi payah nyan. Beuteubiet ie mata nyang lagèe nyan tameungadu bak Tuhan, payah. Na ureueng inong gampông nyoe, malam uroe raya geudenden, geumong geuh. Geudenden ubé raya, tapi kon nyan masalah, masalah laén. Geugrob-grob. Lakoe paléh. Taloe takue kèe geupeubloe inong laén geubah. Rupanya gara-gara lakoe meukawen laén. Ubé raya geumo. Nyan ie mata geutampong sit lé malaikat. Tapi watèe geupeuek lam nuraka watèe nyan, oh, lagèe keunong peurtama watèe geuapui-apui bak laén keunan ie meudui jak. Bukai lé, ho ka trok ceurita. Tak woe. Peue bèk ka poh 12 nyoe. Bèk woe teuk. Teungoh ceurita keu Nabi Adam bunoe kan. Nabi Adam lheueh geumo-mo nyan teuingat geuh, "Oh ma Siti Hawa ho ka." Baru teuingat keu Siti, karab 300 thon. Beudôh Nabi Adam meujak teuh. Hai teungoh geujak pun eu. Nyoe kon su tapak geuh. Maraya geuh su tapak teungku, Nabi Adam raya. Mang meunyoe ureuëng raya ka raya gaki. Nyoe raya gaki ka raya su tapak, meunyoe ubeuet su gaki. Nyang pane Nabi Adam ka upin dan ipin jak. Beudôh Nabi Adam jak, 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 ho, keudeh u barat keuh, keudeh u barat, u barat, u barat. Keudeh u barat na, keudeh. Menurut informasi ka lewat Trienggadeng tu. Jak sabe-sabe teungku trok u Meukah. Watée trok u Meukah meureumpok di saboh bukét. Teuingat Nabi Adam, nyoe meunyoe taék di bukét nyoe, mudah taeu ureuëng jiôh. Hai meunyoe ka tanyoe manyang keu ka deuh taeu ureuëng jiôh, ka jiôh dalam pandangan. Ék di bukét nyan meudoa teuh Nabi Adam. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeureumpok lôn ngon peurumoh lôn keulayi, ya Allah. Treb that ka meupisah kamoe, ya Allah. Lheueh treun kamoe lam syeuruga. Keunoe treun u donya hana meureumpok meukeupon pih lom meunyoe basa geutanyoe. Neupeureumpok, ya Allah. Meudoa Nabi Adam. Meudeuh teuh Siti Hawa deh. Teungoh neujak. Nyan keu bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Jabal Rahmah. Nyan meunyoe na neujak u Arab, neujak haji, umrah, iba droeneuh bak bukét nyan. Nyan ateueh bukét nyan na tugu saboh manyang ipeugét tugu. Ha, ilôn uroe jih watée jak, lôn ék laju cukôp hék bak lôn ék ubé-ubé raya, watée ék laju uroe cukôp tutong meugudong-gudong mana bak kayèe ku. Ék laju ilôn 2014. 2016 lôn jak lom tiga teuk, jak umrah dudoe ngon ayah caleue. Rupanya na reunyeun rak keu lôn kalon. Ga ju iteumèn meunan mangat ék ilôn liko ku ék watée kujak awai. Teuma hana meuhi kobong lôn, kon lôn sidroe geutat ramé ureuëng ék rak-rak likot. Mam nyoe bangai ka meuhi ju ban saboh padang nyan dah hi bangai teumadu. Nah, rupanya ban troh watée nyan, lôn kalon teungku na ureuëng ijok spidol keu geutanyoe, ijak teuk ureuëng jak jok spidol. Lôn pike puta spidol, lôn hana lôn tueng kan. Lôn kalon teuk ureuëng laén, rupanya ku jak tuléh-tuléh nyan. Tuléh macam tuléh, tuléh nan jodoh. Rupanya di ureuëng jok spidol nyan ipeusewa spidol. Dudoe milakée deuk péng that jai-jai. Awak-awak Pakistan, awak India dum. Yak meuta ipeungeut tanyoe dum. Ilakée péng nyoe basa tanyoe ka 300 ribée lakée. Padahai BO na pakai spidol laén tajok pulang ka 300 ribée lakée péng. Di ureuëng meugum pakai di nan pulan pulen ini tu itu yang bak yo tu bacut ka. Yo tu bak tanoh ga endak pakai kena ka keujok tu. Ya meunan. Rupanya ureuëng geujak keunan geutuléh ju. Siap tuléh. Tuléh nan jodoh. Lôn kalon di awak nyang bahasa Inggréh, bahasa Inggréh tuléh, nyang bahasa Pakistan, bahasa macam tu di Indonesia tuléh ju, tuléh. Ilôn ban lôn jak keunan hana pat tuléh lé lôn. Di gob ituléh laju ilôn, lôn jeuet teungku. Bak tuléh-tuléh nan jodoh. Ilôn lôn teuingat lôn meunoe ban siap tatuléh nan jodoh. Meukeunong ta ateueh nan jodoh gob. Ma meureuet teuh keu lôn, meugabuk teuh lôn ngon gob teuh. Pat tak pakai keunan nyan. Nyoe tak pakai, peubuet keudeh meukeunong pihan sit barang kan, nyoe tak pakai kan. Ya, meunan ilôn nan tuléh-tuléh nyan. Padahai nyang geuyue lé Allah meudoa, nyang geuyue ureuëng sakali tuléh nyan ka duek inan. Batée ubé-bé kursi nyoe raya duek lam lungkét batée meudoa teuh. Nyan ka lheueh lôn prediksi doa, meunoe doa. Aneuk miet muda-muda meunoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah." Al-Fatihah. Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, ha? Nyang gadih-gadih, nyang teungoh main HP, ya. Nyang gadih-gadih, nyang trok keudeh meudoa cit. Meunoe, nyang gadih-gadih biasa ka tanyoe karena pura-pura harôh bacut, bèk meuri that Aceh lah, kan? Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn saboh nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih, nyang tuha-tuha. Nyang duek miyueb tenda. Akan na cuco-cuco tu kan. Trok keunan meudoa cit. Mampu lakée nangku, lakée jodoh. Man jodoh kana nangku, lakée tamah. Nyang peurumoh geulikot geukheun bak peurumoh nyoe kheun amin. Ha, beuraya kheun amin na deungoe. Na, amin beuraya, doa bèk ôk baca. Bèk deungoe peurumoh. Latih laju, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai ya Allah, ureuëng Kuta Batée, meusen tahan that, tapi bodi anco that. I peurumoh likot hana gét deungoe, "Amin." Rupanya gét nyang pina doa tu, ke? I peurumoh, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Keu malaikat bunoe kheun amin, nyoe ka peugah bék meukawen laén, kuantok ulée bandua keu jibiak sam le. Ka, i Nabi Adam, ban deuh Siti Hawa meutreun teuk jak meureumpok ngon Siti, nyan bak teumpat meureumpok nyan geuboh nan Padang Arafah, puta Arafah, meuturi keulai. Arafah nyan kan berkenalan bahasa nyoe. Nyan, meureumpok teuk ngon Siti Hawa ku. Ya, jadi Padang Arafah ngon Jabal Rahmah nyan na dalam tanoh hareuem. Ya, teumpat ureuëng wukuf di Arafah. Al-Hajju Arafah. Jadi, tanyoe barô geuboh nan haji nyang keubeuna wukuf di Arafah. Ya, beda haji ngon umrah. Umrah hana wukuf jih. Ya, maka hana kheun haji. Haji kecil bahasa tanyoe. Ya. Ka muphom, ya kan? Ya, hai meusti dub nan lôn peugah nyan hana kon meuileumé. Ha, nyang keunan ureuëng peugah teungku gadeh, gadeh, hana meuileumé, cit ka peugah ikah ma ku. Ya, nyang trok bak nyan, nyang dub nan tapeubeuet, mantong hana peugah lucu-lucu dah peugah keu tanyoe, ya. Ya kan lam kitab. Ban meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, iteubiet ju su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka zalim droe, ya Allah. Nyang geupeugah ibu Tuhan nyoe, "Wala taqraba hazihi syajarah," watée lam syeuruga. Bék kapeutoe droe keu bak kayée nyoe, "fatakuna minadh dhalimin." Meunyoe kapajoh kah zalim. Nyang keujeuet geujaweueb Nabi Adam, "Rabbana zalamna, kamoe ka zalim, ya Allah." "Wa illam taghfir lana," meunyoe hana neupeuamphon kamoe, "lanakunanna minal khasirin," kamoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Nyang keu nyan babah, bak babah bandua geuh, "Rabbana zalamna, Rabbana," meuthon-thon ngon "Rabbana zalamna." Hana geutueng-tueng doa lé Allah lom. Pajan barô geutueng doa lé Allah, bak saboh watée Nabi Adam roh neukheun lam babah, "Faghfir lana bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Nyan nyang aneh. Ngon beureukat Nabi Muhammad ka lheueh lahé. Nabi Muhammad ka lheueh geupeugah Tuhan. Nabi nyang peurtama Adam, keudua Idris, Nuh, Saleh, Zakaria, Hud, nyang saboh-saboh nabi nyan meuribée-ribée thon na nyang na 600 thon lheueng. Meunyoe meunan Nabi Muhammad kon treb that-that mantong. Tapi teunyata Nabi Allah Adam geumeudoa ngon nan Nabi Muhammad. Ban geupeugah neupeuamphon kamoe ngon beureukat Muhammad. Meugok-gok aras. Nyan, aras bak geugilho lé Nabi Muhammad, meugok-gok. Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri teuma Muhammad hana kupeugét lom? Geutanyong lé Allah, "Wa lam akhluquhu," galak kupeugét. Geujaweueb Nabi Adam, "Lamma khalaqtani, ya Allah," watée neupeugét lôn. "Fayanfukhu min ruhi," watée neupasoe roh lam tuboh lôn. Rupanya watée geupasoe roh Tuhan dari ujong gaki ék roh. Dari ujong gaki Nabi Adam iék roh, trok bak lipat teuôt ipiôh, dari lipat teuôt iék lom, trok bak pusat ipiôh, dari pusat iék lom, trok bak dada ipiôh, dari dada nyoe keunoe bak rukung trok. Nyang keujeuet itanyoe iteubiet roh lagée nyan. Teubiet roh tanyoe lagée nyan. Roh hana tatupat iduek, tapi teubiet lagée nyan. Nyang keujeuet na ureuëng kan, meusti tapeugah roh bak gaki, na ureuëng teuka puntong gaki, meuseupet gaki, ikoh gaki, hana maté kan? Na ureuëng hana maté gaki ka hana, rupanya roh ka iék bak pusat. Na ureuëng nyang ikoh bak keuieng ju sikhan ju ikoh, hana maté cit, iék bak dada roh. Na ureuëng nyang ka iplah dada, keunan iplah dada operasi pasang ring macam tu, hana cit meuleungai keu, rupanya roh iék bak rukung. Tapi meunyoe takoh takuem, maté ureuëng. Keunoe roh iék. Maka watée iék roh Nabi Adam ka trok bak rukung, nyan wa rafa'a ra'si kheun Nabi Adam, "Lôn beuet ulée, ya Allah." Bak meubeuet ulée nyan, Ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras. Nyan deuh geukalon Nabi Adam bak tiang aras. Maktuban, meutuléh bak tiang aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh. Alimtu, ya Allah, lôn teupeue, ya Allah. Watée lheueh nan droeneuh meutuléh nan Muhammad. Meunyoe kon Muhammad nyan makhluk mulia, hana mungken, ya Allah, lheueh nan droeneuh nan Muhammad. Hana meulheueh ngon nan laén. Meunyoe meunan, ya Allah, pasti Muhammad mulia. Nyang keuneuk peuamphon lôn ngon nan Muhammad nyan, ya Allah, ngon nan Muhammad. Kon Nabi Muhammad, Nabi Muhammad galak geupeugah. Ngon nan ju. Neupeuamphon lôn, geujaweueb lé Allah Taala, meunyoe nyan kapeugah Adam, sadaqta ya Adam, ka beutôi kah? Nyan kheun Allah Taala, geupeuamphon lah Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Nyan mulia Nabi tanyoe, neutrok bak nan mulia. Nyan geupeuamphon. Meunyoe meunan tanyoe bak Allah Taala malam nyoe, lagée nyan tameudoa bak Allah. Ya Allah, Nabi Adam neupeuamphon desya Nabi Adam ngon nan Nabi kamoe. Nan Nabi kamoe, Nabi kamoe gohlom na, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, kamoe malam nyoe nyang na di gampông Kuta Batée nyoe, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Mandum desya mak kamoe, desya ayah kamoe, desya ureuëng syik kamoe, gurée-gurée kamoe. Neupeuamphon desya kamoe nyang ka trok nyoe, ya Allah. Dan neupeuamphon desya ureuëng lam kawan nyoe nyang paleng rayeuk desya, ya Allah. Nyang paleng rayeuk desya nyang tukang pidato, ya Allah. Neupeuamphon desya gobnyan, ya Allah. Neupeuamphon desya mandum. Neukheun amin, ya. Amin, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. I kamoe kon ngon nan Nabi lé meulakée, ya Allah. Pakon nabi-nabi ka lheueh neupeulahé keu kamoe. Malam nyoe kamoe peringati uroe lahé. Dan Nabi ka neupeuwafeuet keu bak kamoe. Nabi kamoe ka wafeuet, ya Allah. Kamoe malam nyoe, ya Allah, nyoe kheueh umat Nabi Muhammad. Neupeuamphon desya kamoe ngon beureukat Nabi Muhammad. Neubeuet jaroe, mi nak tameudoa. Geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا يا الله بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، ويا قاضي الحاجات، يا مجيب السائلين، يا رب العالمين. يا عليم أنت تعلم حاجاتنا يا الله، فاقض حاجاتنا وحاجات أهل بيتنا يا كريم، ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. يا عليم أنت تعلم حاجاتنا ومقاصدنا وما نحن فيه ونرتجي، فامنن علينا بقضاء حاجاتنا يا الله يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وأهل بيتنا. سلم أهل بلد الآچه يا الله من القوم الظالمين. سلم أهل بلد الآچه يا الله من القوم المنافقين. سلم أهل بلد الآچه يا الله من القوم المرتدين. ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Beudôh ya Allah, cok aneuk miet bèk tinggai. Ana keumantang leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam, usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.